Madzulo abwino, ndipo wokupatsirani nkhanizi ndine Eric Nsikiti. Koma poyamba nayi mitu yake. MEC yati zokonzekera zonse za chisankho cha khansala m'maboma a Mangochi ndi Blantyre zatha. Anthu ochepekedwa akuvutika kupeza chilungamo kamba kakuperewera kwa maloya ku bungwe la Malawi Legal Aid. Mu nkhani zina, mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera walimbikitsa Amalawi kukalembetsa mkaundula wa voti. Tili ndi izi ndi nkhani zina zambiri, tatiyeni tikhale limodzi. Nkhani yathu yoyamba madzulo ano, bungwe la Malawi Electoral Commission MEC lati zokonzekera zonse za chisankho cha khansala m'madera a Mwansa ku Mangochi ndi Chilaweni m'boma la Blantyre zatha. Bungweli lichititsa chisankhochi Lachiwiri sabata ino. Maderawa akhala opanda owayimirira kutsatira imfa ya makhansala a Caro Ndala ku Chilaweni komanso a Edna Yusuf Jose ku Mwansa. Mtolankhani wathu Isaac Salima akuyankhula ndi ofalitsa nkhani ku bungwe la MEC a Sangwani Mwafulirwa. Chathu ndikupempha kwa anthu onse amene analembesa m'mawadi awiri amenewa kuti atuluke mwaunyinji kukaponya voti kusankha khansala wawo. Malo oponyera voti zatsegula 6 koloko mmawa ndi kutseka 4 koloko madzulo. Ngati 4 koloko ingakwane ndikupezeka kuti munthu paladakali anthu pamzere, anthu amenewo sazabwezedwa ndipo azathandizidwa kuti aponye voti. Koma ngati ena angabwere 4 koloko itakwana kale, kakhale pamzere pakhale kuti pali anthu, amenewo sazaloledwa kuti alowe nawo pamzere umenewo ndikuponya voti chifukwa abwera nthawi yotsekera masenta itakwana kale. Tikamaliza kuponya voti, zowerengera voti zikachitikira pa malo omwewo. Ameneyo ndi Sangwani Mwafulirwa, wofalitsa nkhani ku bungwe la MEC, kuyankhula ndi mtolankhani wathu Isaac Salima. Khansala Joseph Makwinja wa chipani cha Democratic Progressive, DPP, wasankhidwa kukhala meya watsopano wa mzinda wa Blantyre. A Makwinja asankhidwa pa udindowu pa chisankho chimene chachitika mu mzindawu Lolemba. Iwo apeza mavoti 16 pamene amene amapikisana nawo a Gertrude Chirambo anapeza mavoti 14. Pakadali pano a Makwinja alonjeza kupititsa patsogolo ntchito za chitukuko mu mzinda wa Blantyre. Izi ndi zina zimene a Makwinja anauza mtolankhani wathu Loeleni Mpasa. Ndizasangalala pozachoka pa mpando pano zimene ndikufuna kupanga zatheka, ndipo ma a media ndikuitanani after 100 days kuti tione kuti achievement ya 100 days zapanga za mtundu wanji. Zakuitanani kuti zakuti achievement athu tapanga amtundu wanji. Timafuna kunena kuti tipange town yathu ya Blantyre, tikufuna mobilize. Politics is about development. Ife ngati andale tikati politics timanena chitukuko. Chitukuko simungapange kupanda ndalama. Ndiye tifuna tichite mobilize ma resources, tipeze ndalama zokuti tigwirire ntchito zosiyanasiyana m'Blantyre. Pa chisankhochi, makhansala mu mzinda wa Blantyre asankhanso khansala Isaac Jomo Osman achipani cha DPP kukhala wachiwiri kwa meya wa mzindawu. Izi ndi zina zimene a Jomo Osman anauza atolankhani pa zakusankhidwa kwawo. Nditumikira poyang'anira Blantyre ino ndi ma challenges ambiri omwe ikudutsamo, so kukuyenekera kuti ineyo ndithandizire potengapo mbali mogwirizana ndi ameya kuti tikonze mzindawu, kudziwa pali nkhani ngati ya ma street kids, komanso ngati ineyo mmodzi wa ma street kids, kuti kulero munthu apasidwa deputy mayor ndi mwana kuti wakulira mu street, so ndionesesa kuti tiasamale anzanga omwe amakhala mu street kuti zina lathu lisamayipere, chifukwa choti wina kwa ine alipo mwana winanso komwe aliko azikhala ndi chiyembekezo kuti Jomonso anali street kid, koma ndikanakhala kuti timapanga makhalidwe oyipa sibwezi lero ndili kansala kapa sibwezi lero ndili deputy mayor. Muona zambiri zisintha amalingana kuti ineyo ana ambiri amandiziwa mmene ndakulira, so ndithandizana ndi ameya kugwira ntchito imeneyi yoti zinthu ziyende. Gwedi. Kupitiriza nkhanizi, a Malawi ochepekedwa akuvutika kuti apeze chilungamo kamba kakuperewera kwa maloya ku bungwe la Malawi Legal Aid Bureau. Zadziwika kuti bungweli lili ndi maloya 48 amene akuyendetsa milandu 25,000 m'madera osiyanasiyana dziko lino. Ina mwa milanduyi ndi ya upandu imene ndi yokwana 9000 komanso ina ndi yocheperako, civil cases, yokwana 16,000. Tikupatsirani zambiri za nkhani mu nkhani zathu zotsatira. Koma kupitiriza nkhanizi, mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera walimbikitsa Amalawi kuti akalembetse mukaundula wa mavoti amene akuyamba mwezi wa mawa umene umakamaka ndi mwezi wa September. Achakwera ayankhula izi Lolemba ku Monkey Bay ku Mangochi atamaliza kuyendera ntchito zosiyanasiyana za chitukuko m'bomali. Yohane Simon walemba ripoti limene akuwerenga ndi Sam Banda Jr. Achakwera ati dziko la Malawi lili pa ufulu wodzilamulira okha omwe umafunika kuti anthu adzivotera atsogoleri akumtima kwawo. Koma Achakwera ati izi sizingatheke ngati anthu sangalembese kuti azakhale ndi mwayi ovotera atsogoleri awo. Pachifukwa ichi, Achakwera ati Mmalawi wina aliyense amene anakwana zaka 18 akalembese ndi cholinga chakuti azatenge nawo gawo pa chisankho cha chaka chamawa. Poyankhula kwa anthu omwe anasonkhana mdera la mfumu yayikulu Jalasi m'bomali, Achakwera ati boma lawo likulimbikitsa ulimi wa mthirira pofuna kuonetsetsa kuti njala itheretu mdziko muno. Achakwera ati dziko lino chaka chino silinakolole chakudya chokwanira chifukwa cha ng'amba. Koma Achakwera ati Amalawi asakhale ndi nkhawa popeza kuti boma lapeza alimi akuluakulu omwe akuchita ulimi wa mthirira. Achakwera apempha adindo omwe akugwira ntchito yolemba mayina a anthu omwe anakhudzika ndi njala kuti asamalembe mokondera pofuna kuonetsetsa kuti okhawo omwe akhudzika ndi ng'amba ndiwo akulandira nawo thandizoli. Mtsogoleri wa dziko linoyu wati boma lake lipitirira kupereka thandizo kwa anthu omwe akhudzika ndi mavuto osiyanasiyana ndi cholinga chakuti anthu asamakhale moyo ozunzika. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Michael Usi wachenjeza ogwira ntchito ena m'boma kamba konyalanyaza ntchito. Ausi apereka chenjezoli atayendera anthu m'mudzi mwa Golden, dera la mfumu yayikulu Chikumbu m'boma la Mulanje. Tili ndi zambiri pa nkhaniyi mulipotili. A Usi omwe anapita kukaona ndi kukalankhula ndi anthuwo anati Amalawi akuvutika chifukwa cha anthu ena omwe safunira zabwino dziko lawo. Pali ambiri amene akugwira ntchito mboma boma amene sakugwira ntchito molingana ndi malamulo. Pali mandrama zimene zimabwera kuchoka ku mayiko zoti zithandize anthu, koma kuti zichoke zikafike kwa anthu zimatenga nthawi yayitali. Ndi tilibe nthawi yochedwesa munthu amene akukhalira mapepala, anthu kumavutika. Ameneyo ndosayenera kukhala boma. Ameneyo yekha akudziwa kuti pano sipakwathu, achoke. Kasachoka aina kuchosedwa. Mmodzi mwa anthu omwe analankhula pa mkumanowu anati amayimbiridwa mafoni ndi akuluakulu ena a chipani cha UTM kumawaletsa kuti asakapezeke ku mkumanowu. Poyankhapo pa nkhaniyi, a Usi anadzudzula mchitidwewu ponena kuti umagawanitsa anthu. Ntchito amandipasa ni Mulungu, ndiyeno zokangana ndi anthu sindimafuna. Ndi abale anga, zambiri za kuchipani tizikambirana komweko, koma pa ndimayankha nakasi anthu anabwera kuno kumawauza anthu, ndi anthu anafuna kuti ndiyankhepo pa zimene achita mizozo kuti si zabwino. Mwamanyazi kwa iwowo, anthu ambiri anabwera lero, ndiye tikuthokoza Mulungu, koma asamachite zimenezozo. Iwo anati alimbikitsa umodzi pakati pa anthu posayang'anira zipani zawo. Koma ndibwerezenso, wa DPP wa ifeyo ndi Achakwera, wa MCP wa ife ndi Achakwera, wa UTM wa ife ndi Achakwera, wa AFORD wa ife ndi Achakwera, kwa wa chipani chanji ka UDF, onse olosapempherayo olopanda chipani atani kodi? Apa Ausi analonjeza kuti aonetsetsa kuti anthu osowa akupeza nawo mwayi wa ngongole komanso thandizo la chakudya. Ngati Achakwera andiuza kuti kafikire anthu osauka, ndalama zipite kumene koko, ine ndikanena kuti ayi ayi, pakati pano pandifuna chisokoneze munthu akakugwira ngakochera ingakochera ngakochera ingakochera. Nkhani izi zikukufikani kuchokera kuno ku Times Television, TTV. Tibweranso ndi nkhani zina zambiri, takhalani pomwepo. Wow, your roof timber trusses look amazing. What's your secret? I only use the best anti-termite products on my timber. I trust Sheldrite Anti-Termite to keep them looking pristine. Sheldrite has a special formula that provides deep nourishment to the wood, protecting it from termites and other wood-boring insects. And the best part? It lasts longer than other brands. And it is also available in a colorless variant. See this? With Sheldrite, the liquid penetrates deep into the wood. But with this other brand, it barely covers the surface. Don't settle for cheap products. Choose Sheldrite. It's the premium choice. Sheldrite, the very best. Yes, lowani. Zikomo, takulandirani. Sorry, pepanita. Ah, ah, bwanji kodi? Ah, cholembera chino, bwana. Ifetu m'maofesi muno timagwiritsa ntchito zolembera zake zimenezi. Cholembera ichi ndi cha Bentley. Zolembera za Bentley zakhala zikukutumikirani kwa nthawi yayitali. Pano tikulengeza kuti tabwera ndi zolembera zatsopano zomwe zili m'mapangidwe awiri, Classic ndi Wina. Zolemberazi ndi zokongola, zolemba bwino komanso zolemba nthawi yayitali. Zolembera za Bentley zimabwera m'mitundu inayi: black, blue, red ndi green, ndipo mutha kugwiritsa ntchito mu ofesi, ku sukulu ndi malo ena. Akupanga zolembera za Bentley ndi a Euro Industries, kampani yeniyeni ya Chimalawi. Gulani katundu wopangidwa ku Malawi konkuno kuti mutukule dziko lanu. Phone: Blantyre 0888 107 261, Lilongwe 0886 074 737. Bentley, buy original, avoid counterfeit. Bentley, write miles with a smile. Kupitiriza nkhani zathu madzulo ano, ofesi ya zamaphunziro mchigawo chakumpoto yati ophunzira ena msukulu za pulaimali alibe ukadaulo ogwiritsa ntchito ma tablet pophunzira. Kudzera mu ndondomeko ya Building Education Foundation through Innovation and Technology, BEFIT, boma likupereka mafoni ama tablet kwa ophunzira standard 1 mpaka na 4 mdziko muno. Anawa akumagwiritsa ntchito lamyazi kwa mphindi 30. Witness Chipwere walemba ripoti limene akuwerenga ndi Sam Kalimira. Mmodzi mwa akuluakulu azamaphunziro ku chigawo cha kumpoto, a Sam Hobe, anati ndondomekoyi ili ndi kuthekera kothandiza ana kudziwa mwachangu kuwerenga komanso kulemba. Koma Hobe anena kuti ndi zokhumudwitsa kunena kuti vana ena amalephera kugwiritsa ntchito matabuleti, ndipo anena kuti izi zimachititsa kunena kuti asamachedwe kuwonongeka. Iwo anena izi pamwambo okhudza maphunziro omwe unachitika pa sukulu ya primary ya Horera m'boma la Mzimba, mwambo umene anakonza bungwe lomwe la boma la Ulalo lomwe likugwira ntchito zachitukuko zokhudza makina a intaneti. Masukulu ena ndi ena, chifukwa choti mina support ya makolo ndi zigawo zimenezo mina ndiocheperapo, amapezeka kuti ma tablet aja amasweka, komanso nthawi zina amapezeka kuti ena amapezeka kuti aba, chifukwa choti support komanso chisamaliro cha zinthuzo chovutirapo mwina ndi mwina. Mawu ake, yemwe akutsogolera pulogalamuyi ku bungwe la Ulalo kumpoto kwa boma la Mzimba, a Aaron Manda, anati ndondomekoyi yomwe ndi ya zaka zokwana 6 yafikira sukulu zokwana 99 ndi matabuleti. Amanda anaonjezera kunena kuti matabuletiwa ndi ofunika kwambiri kamba kunena kuti amathandizira kunena kuti ana adzilemba komanso kuwerenga popanda zophinja kuyambira standard 1 mpaka na standard 4. Mmene taonera maumboni amene akuchokera kwa ana anzathu komanso maumboni amene akuchokera kwa aziphunzitsi, mmene anafotokozeranso a head paja, tikuona kuti BEFIT imene ikuwathandiza ana aja kuti athe kuchangamuka mwansanga komanso athe kuwerenga ndi kukwaniritsa kuwerengera masamu. Pothirapo ndemanga pa chitukukochi, mphunzitsi wamkulu pa sukulu ya Horera, Aziisa Ndovi, anati kubwera kwa pulogalamuyi kuderali kwachepetsa chiwerengero cha ana ophunzira omwe amajomba ku sukulu. Mmene ulili mmene poyambawu, sunga mwana standard 8 sangachite bwino ngati ku standard 1 samachita bwino, nde kumakhala ngati ku 1 kuja imakhala jando. Ndondomeko ya BEFIT Program ifikira sukulu zokwana 6000 mdziko muno pofika mchaka cha 2030. Mu nkhani zina, dziko la Malawi likukumanabe ndi vuto lakuperewera kwa akatswiri pa zakaganizidwe kangwiro. Lipoti la unduna wa zaumoyo laonetsanso kuti anthu ambiri akupitirira kuzipha mdziko muno kamba kosowekera thandizo pa nkhaniyi. Wezi Gausi akufotokoza. Poyankhula pa mkumano wa anthu osiyanasiyana umene unachitikira mu mzinda wa Lilongwe Lolemba, mmodzi mwa akuluakulu ku unduna wa zaumoyo oona za nkhani za mavuto a mu ubongo, a Jonathan Chiwanda Banda, anavomereza kuti ku unduna wa zaumoyo kukukumanadi ndi mavuto a anthu ogwira ntchito. Komabe iwo anati dziko la Malawi lakhala likuphunzitsa anthu amene akhala akatswiri pa matenda okhudza ku ubongo. Kuyesetsanso kuti pakhale mwina kudzera ma mikumano imeneyi kuyika ndondomeko zakuti malo ogwira ntchito ngakhalenso anzathu kumene tizitha kuwafikira tikaona kuti akuonetsa moti simene amakhalira kale. Mkulu wa bungwe la Global Health Corps, a Simon Simkoko, anati ndikofunikira kuti mabungwe komanso anthu agwirane manja pothana ndi matenda a mavuto a za mu ubongo. Kuyembekeza kuti mabungwewa ayamba kubwera pamodzi, kugawana nzeru, chuma chimene ngakhale machitidwe awo kuti apititse patsogolo ntchito zawo. Unduna wa zaumoyo udalengeza kuti kuchoka mwezi wa Januwale kufika Juni chaka chino, anthu okwana 281 ndi amene anamwalira pakuzikhweza. Ndipo chipatala cha St John of God chapempha boma kuti liyambe kupereka ndalama zokwanira ku sukulu za mmera mpoyamba mdziko muno. Akuluakulu ati kukonza nyumba zophunziriramo kungapititse patsogolo maphunzirowa. Tili ndi zambiri pa nkhaniyi mu lipoti ili. Poyankhula pa mwambo umene amatsanzikana ndi ana omwe amaliza maphunziro a mkombaphala kuchokera ku CBCC ya Mtuza ku Mzimba, mwambo omwe unakonzedwa ndi a St John of God komanso Save the Children, mmodzi mwa akuluakulu a St John of God a Christopher Muhone anati kupereka chuma chochuluka ku ntchito zomangamanga, makamaka malo osiyanasiyana omwe apereka maphunziro a mkombaphala, sikungangothandiza kutukula maphunziro a ana a mkombaphala komanso kuti kukula kwabwino kwa ana m'malingaliro komanso mthupi. A Muhone anena kuti malo abwino ophunzirirapo komanso kukhala ndi zowayenereza ngati mabuku ndi zina zimathandiza kuyenera kuti ana aphunzire mosavuta. Ndi mmera mpoyamba ndi ndondomeko yofunikira kwambiri yoti boma inikati liyikeko ndalama kuti izigwira ntchito molongosoka. Mukati muone, muzaona kuti amene akumapanga ndondomeko ya mmera mpoyamba kwambiri ndi anthu oti am'mamidzimu oti sakulandira kalikonse. Pothirapo ndemanga, mkulu woona za chisamaliro cha anthu kummawa kwa boma la Mzimba a Bernard Nangwale anavomereza kunena kuti kusoweka kwa chuma, makamaka chomwe chimapita ku nkhani zokhudza maphunziro a mkombaphala, kukuchititsa kunena kuti maphunziro otere asapite patali. Koma Nangwale anena kuti unduna woona za chisamaliro cha ana wayika ndondomeko zabwino zomwe zithandizire kunena kuti kumadera akumidzi nako kuzipezeka chuma chomwe chingathandize maphunziro a mkombaphala. So tikuyembekezera kuti devolution imeneyo ikayenda, ndiye kuti funding imene zipita ku nkhani za mmera mpoyamba ikhala kuti ndiyochuluka, zimene zipangisa kuti even impact, zipaso pa ground zikhale zooneka. M'mawu ake, Inkosi Kampingo Sibande inalimbikitsa makolo ku dera lake kunena kuti azitumiza ana ku sukulu ya mkombaphala. Ana taphunzitsa adakali achichepere, fa pa nthawi imeneyo amakhala akuphunzira kale, brain yawo ikukula, ikuphunzira zinthu zochuluka, ndi pa nthawi imeneyo taphunzitsenso mu zinthu zoyenera. Pafupifupi ana okwana 51 ndi omwe amaliza maphunziro awo. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisanasiyane, nayinso mitu yake. Bungwe la MEC lati zokonzekera zonse za chisankho cha khansala m'maboma a Mangochi ndi Blantyre zatha. Anthu ochepekedwa akuvutika kupeza chilungamo kamba kakuperewera kwa maloya ku bungwe la Malawi Legal Aid. Mu nkhani zina, mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera walimbikitsa Amalawi kulembetsa mukaundula wa voti m'mwezi wa September. Ndimakupatsirani nkhanizi ndine Eric Nsikiti. Madzulo opambana. Ndi nthawi ya zanyengo ndipo muli ndine Mwayi Gowelo. Mmene nyengo ikhalire usiku uno ndi mawa. Tiyembekezere nyengo yozizira m'madera ambiri komanso ya mphepo nthawi zina, makamaka m'madera a mchigawo chakumpoto usiku uno ndi mawa mmawa. Mphepo iziwomba kuchokera kumwera mpaka chakuvuma. Kutentha kwa nyengo: Ngabu kutentha pakati pa 19 degrees Celsius ndi 32 degrees Celsius, Blantyre kutentha pakati pa 13 degrees Celsius ndi 27 degrees Celsius, Lilongwe kutentha pakati pa 10 degrees Celsius ndi 27 degrees Celsius, Mangochi kutentha pakati pa 6 degrees Celsius ndi 31 degrees Celsius, ndipo ku Mzuzu kutentha pakati pa 11 degrees Celsius ndi 25 degrees Celsius. Lachitatu zakhala nyengo ya dzuwa komanso yofunda m'madera ambiri. Nthawi yakutuluka ndi kulowa kwa dzuwa mawa pa 23 July: Mzuzu kutuluka 4 minutes past 6, kulowa 24 minutes to 6; Lilongwe kutuluka 9 minutes past 6, kulowa 23 minutes to 6; Blantyre kutuluka 6 minutes past 6, kulowa 25 minutes past 5. Za nyengo ndi zimenezo, ndipo mnatini mwayi gowelo. Usiku wopambana.